Aynanaynen beraber masal diñlemege isteysiñmi? Aysa, kel diñleyik! Çipçe aqqında masal. Künlerniñ birinde yımırtadan çipçe çıqtı. Çip-çip-çip, aşamağa isteyim, dedi çipçe. Ana tavuq oña yem berdi. Çip-çip-çip, suv içmege isteyim, dedi çipçe. Tavuq oña suv berdi. Çip-çip-çip, kezmege isteyim, dedi çipçe. Yahşı, dedi horaz, tek uzaqqa ketme. Çipçe onıñ lafını diñlemedi ve uzaqqa ketti. Anda oña mışıq rastkeldi ve çipçeni aşamağa istedi. Çip-çip-çip, ana, baba, yardım etiñiz! qıçırdı çipçe. Tavuq ve horaz çapıp kelip, mışıqnı quvaladılar ve çipçeni qurtardılar. Bundan soñ çipçe ana-babasınıñ sözünden çıqmadı ve uzaqqa ketmedi. Nasıl güzel masal! Ya sen begendiñmi? Sen pek yahşı dostsıñ. Masal diñlemek içün tekrar körüşeyik, yahşımı? Körüşkence!